Ishi amui ini Ukhrulli first time ishāshongvara da zatleiya. Huggies eina, aruiruiva Huggies eina Horlicks khuikhavai vang zatda khaleina kha, shangyanglaga khi mai khuipailei khala khuis. Ara machili shongshong chin chi rāsāka, iva aja Vishal hi ajana first time lāka, shangyanghaosei. Taxi ride lei arui hi taxi. Hili shangrāda leiya. Hili kaosei. Ukhrulwui Vishal hi ajana khare lāka. Achangthang eina kashang mashangngai jino Vishal chi ka. Atam chi machālāka. Chieina aja hi khachai da aja. Zatlāk haina aja. Ara machili shongshong chin chi rāsāka. Shonghaira, taosei, ishiwui cashier na pheisā chi mihaora na. Go. Vishal. Vishal. Singzang bai. Yeah, first floor. First floor. Vishal hakda leiya, Ukhrulwui Vishal hi. Ma khora chara. Hi khuipaira, hila khuira hi. Soft touch chi. Chi khuilākra. Chi makazang chi kashan kashan kashan. Ishāvāna hi shangngaina yo. Ishāvāwui favorite lāka hi. Not now. Lo. Shāphāmeida hiva. Khuilo. Orange wui akha. Naphā. Strawberry akha. Ama color la. Chapchā machi ka ngamatra ni ka la. Chapchā khuihaosala. Ai. Ajava hi ningchāng china, hi kum sātheithura. Sātheila pamda lei, kathāda sākam theithura. Ashila aning hi lum sāthei chi. Mathāmeida. Kasā chi pa hing ni, kathā hikle kasā chi. Sāchaoda lei. Small size, yeah? Small size. Ukhrulli hi mazangva, mathāda mathengda. Mazang. Ala khiva yangsi. Ina mayarnaowui section. Nupāki section. Towel akha. Iliva soft sānai khala tara mangazimna wo. Iva soft sānai khala chiliva. Phikta ina teo khuimeira. Tara mangazim jila. Ya, ina teo ngazimmeira. Teo ngazimmeira jimai te. T-shirt na khamathā zanglei kho naongarāwui. Phone nao leikshi chi zanglei ya. Leikshina lei ya. Sangmi phāna ra. Amanna 69. Oh. Tops nao khamathā chunglei lei. Pai va, singtitei dia. Ishi Vishal wui eina rā ot khuilaga kupaire, taurada. Tāshunghaire. Tāla. Ishi ngalā khamathā tāla. Tāshunghaire, kausai. Rā chili ot yorra khalei chi. Bathing soap. Khonthotha plezang. Awui hi best idea lāka. Shim phara shokki jila maning. Okay. Mi tongna rākhuida khaleina ya, ishila khui. Arui ishi hi cafe li pamda leiya. 100 billion, 100 billion cafe li pamda leiya. Arui hi Viewland, Viewland li lei. Ashi restaurant hi katharna. Ajana first time. Ringphāda lei, view kumda chi. Ashi restaurant. Chi hina Nikko Ingo Plaza wui opposite li. Viewland Ingo Plaza wui opposite li. View ringphāna. Arui ithum hi order khavālaga 100 billion cafe li pamda leiya. Elevator li kasā sāra. Ina thao khuilaga vaora. Elevator li vātong khuilaga vaora. Yeah, I love it. Coffee chi yang akha mihaole yo. Oh, wine ya. Wine chi yang. Plate extra phangmina. Ishāni mi azang lam, la zang le ko kachānao te je. Pang nang ka, pang nang coffee. 100 billion. Momo hi thānai. Momo thāi. Oh, chili bang, bang. Bang na chai wai na. Cheers. Sandwich. Oh, phānai. Tony, Tony. Coffee phānai. Ha, coffee phānai. Pasta. Hili khanao ba, hili khanao, sure la. Hila, chi sandwich la shao na. Ashui pasta hi ra shao la. Black coffee chi sugar masāla. Direct straight sāla. Chi atam hi momo. Momo la shaiphānai, pasta la shaiphānai. Cha shamli sugar sā. Sandwich la shaiphā, shaiphā sāla shaiphā. Hila, hila shailu shivamai. Zatlaga mi kathila zangaida. Mura lemre. Kachungkha last bite. 100 billion ba shi pasta shai ba. Close take care. Shiwi restaurant. Jong ling ning yang la. La shing ning lo. Mira le rang ning mira le. YouTube li zangam sa. Shai kapai ko, as kajita shai kapai la shai kapai sa. Shai kapai ko. Pai yung shai ture. Shai ba na ba mara ture. Hila shai phashun mara ture. Hila shai phashun mara ture. Chine che. Shai kapai rāra, ishi party sāra. Ashi restaurant hi rālākleyo, shai phāna, shai phāma, katharna kala shai phāna se. Iwui channel naoli kya kusayao kayo. Kiki ba nima boda nana la. Oh, theiya, YouTube li theiya. Iwui channel li sangao kayo nashiwui. Ningshinaira ko shai phāna kayo. Shai phāna sir kutong office. Rāsāri nao kai. Ishi family rāsāri ara. Cho, bye bye. Shangusai. Shai kapai re, ara. Shangure. Iwui aja video hili kupsanghaoke, ithumna haokaphok eina kakup eina tangda yangkhami vang ningshinaira ko. Khanao video li samphangnaose. Thank you for watching. Bye.